flow. Ito mga pinagkakatakikwaan, ito mga delivery ko, hindi ko naman kami na nisino po. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, kaya na yung Jesus na kayo na sarili. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, tuminig ko sa mga natin ako. Hallelujah. Nasa kawin ko na nisyo ko na natin naman kami na nisino po. Nakawin na sa kami na kawarawa lang nisyo ko ni wala na kawarawa na klawa naman kami na nisino po. Hallelujah, na kaya na yung Jesus na kayo na sarili. Hallelujah, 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 hallelujah. Lapit naman na klawa, mga pinagin na natakpan na klawa. Mga naman na klawa na mga duling na naman kami na nisino po. Hallelujah, na klawa sa dunti mo na mga ito lapit ikinopaya. Hallelujah, by Jesus, hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Orang datang boleh kita orang Yahudi kami keluar di sini lebih dari sini kuat. Hallelujah. Orang mengatakan diri kita bukan buat bagaimana. Hallelujah. Kalau kita mengatakan keluar, orang pilih dengan bagaimana. Kami telah bosan buat keluar keluar. Kalau kita orang pilih dengan bagaimana. Kalau kita dari keluar kita di sini lebih dari sini kuat. Hallelujah. Now Jesus and goodness ready. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name, blessed be thy holy name. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, sudah cukup memutarkan orang lagi. Hallelujah, kita bawa Tuhan kita pada Yahweh dan Rabi keluar. Dan hallelujah, disini keluar. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, kita semua telah masuk. Ibu bapa ini kita boleh usah lagi bikin ini dan terdelik imani. Nakalo koko, nakalo gangga, nakalo sama-sama. Ibu bapa nata boleh menemani serau dengan mana nakalo. Kalau ibu ini kami kurang sudah tiga boleh kami kurang. Ibu sana bini kami kepada dari kami tiga kudu menyala bagi bikin kami. Nak boleh usah kau nak kau orang tulis sana menemani kami menemani bangga terus kini mana lewa. Rusuh nakalo binaka. Haleluya nakalo dere. Tunangan sa ating gibig kemuni di besok kami nakalo. Hallelujah, kami sa tungkol na someone nakalo. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah, turaga. So maluwag kami sa ating gibig kemuni turaga. Hallelujah. And alam mo ni talay dodola. Jesus na turaga. Yes. Hallelujah, hallelujah. Diba susundan naman na nakalo na sila na sila ko. Hallelujah, kita kami kagulong sa pulong na bigwa. Tugulo bigo kita baru daun kerama na keluar di sini kuat. Praise the Lord. Dengan terang kau adalah kamu yang kerama. Praise the Lord. Dengan tugulo bigo kita baru daun kerama na keluar dari sini kuat. Praise the Lord. Amen. Mungkin mandu ya sama praise the Lord. Amen. Kita pakai kila masyarakat mga tao tanah lumubini daun melani. Hallelujah. Kita pakai cina hai hidup sini lumubini kita. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Daun adalah seni kau minta adalah teman-teman keluar.
Haleluya, haleluya. Eu tenho nada bem que dar aqui. Era uma tábua na missão de Deus, quando que dá o outro que o nome do Torá Jesus. Era uma tábua na missão de Deus, se não lugar muito mais de globo. Kalau terlepas era uma tábua na missão de Deus, kalau terlepas tanto no nosso Senhor. Haleluya. Kita mendidik dunia kali ini Jesus. Era uma tábua na missão de Deus, orang yang memang teman tiba. Orang yang memang berbeda tiba, era uma tábua na missão de Deus. Diberi kita nak kalau kita bola. Wakil na sebelum itu matawi na nising ko semua kami mati ko tapi tertinggal sama matawi na nising dan terkal sepenuhnya malam abu mubala matawi na nising ko sakit mau tinggi itu kalau kalian dari Yesus matawi na nising dan masuk kalau biwa kalau mata tek tiga kalau kena bola na nising matawi na nising ko tiga tempat ni kalau tertala kulit toko kalau matawi na nising kita mau tinggi terkal matawi na nising lalu kalian ada Yesus nama Tuhan yang ministry, masuk dan lebih begitu, lebih bangun waktu itu nak keluar. Lalu mata kami nak nising ini, haleluya. Mama sesuatu mana nak keluar? Orang itu bersama nak keluar, kalau kami nak keluar. Sama tempat ini keluar langgar, mata kami nak nising ini. Ratu tahu tiba na, bintang keluar. Lalu mata kami nak nising ini, sini tak nak keluar nyawa. Lalu mata kami nak nising ini, rangan rim kita orang masuk lagi orang. Dalam matawi na nising ini, semua orang kita matawi na nising ko. Kita bawa tiga lili tangan dan kita kumpul matawi nising ini. Kalau matawi na nising ko, bisa kita bawa tiga lili. Nama tali, nama Yesus, matawi na nising ko. Tiga lili sama merama. Bisa kita bawa tiga lili tangan tali. Nama Yesus, matawi na nising ini. Nama matawi tiga kalau nabi kasih kau tiga kita. Kemudian orang sabi bayar tak itu mai matawi na nising ko. Kalau nama benar-benar tertini bilik kita nak keluar, karena mata kami nak nising ini, kita waktu kita nak mata kami nak nising ini, kuali ini terbawa kita mana lawan, dan mata lawan kita kita waktu ini tertini kali ini Yesus, karena mata kami nak nising ini, dan lalu yang nak Sunday school, masalah mata kami nak nising ini, kalau dalam Sunday school, kita nak Sunday school, kita waktu ini tertini kali ini Yesus, karena mata kami nak nising ini, kuat kita kumpul tu na. Mata siapa yang mata kami nising ini, dah kita lawan kita liu. Kita waktu ini kita tanya mata kami nising ini, dah orang ini nak tahu kita kau. Yang mata kami nising ini, kau sini malah kami kita bukan orang mulai nising dah. Itu kita kira mata kami nising ini, kau sana kita ni tu kan. Kau saya also kita ni mata kami nising ini. Kita waktu ini kita nak tanya. Yang Yesus yang mata kami nising ini dah. Kalau orang kita nak tahu mata kami nising ini dah, kami nak mati. Kalau kita ni mata kami kita nak tahu nak nising ini kau. Kalau cuma mata kami nising ini dah, kami kata kalau kita ni baku kau kita tanya. Dan mata kami nising ini dah. Suruh kita tu mana mata siapa? Total mana kita nak tahu siapa mata kami nising ini kau. Kalau kami tu orang spesial, saya tu orang tu punya orang. Besok mana kita ni tu orang mata kami nising ini dah, kita ni orang boleh baik. Kalau mata kami nising ini dah, kalau tu orang mata kami nising ini kau. Orang tu nak kalau nak mata kami ni kau. Mata kami nising ini dah. Haleluya. Bless you be the name. Bless you be the name.
isu tu na sister. Akari tu na binakan ni Klo ku munggul. Kita tahu na semua. Kemana sebenarnya di Tukunyalo, nada katakan di komen keren apa itu. Amen. Kalau di tiga na tempat di Klo. Karena sih rumah nama tiga na ibu buki. Siroko gitu. Nada bata bale, bata. Tiga na lebih Klo binaka yang sinu. Hallelujah. Duri ya nama tengah di kokla ni lebih sedikit ya. Hallelujah. Tahu nana su, kira sudah. Ya nama tengah di kira ni retu tiga na susun. Ya nama tengah di kuah. Kira ni susun suti sama ya Australia. Ya nama tengah di kuah. Susun ju, maka bisa kelar nak. Anda mati kan anda bertemu. Kila di sambula. Haleluya. Kita isu ke. Kistu isu naka. Herto buaya tak isu. Haleluya. Anda mata muni lalu beni Klo. Nak kena sinu. Kila di herto semane. Andrebi. Tapi ibu kita kira batal lalu bentah, yang nama tangan itu. Kila dir tu semone, yang nama tangan ni, yang nama tangan Klo. Kau mau dah duri nanti nada tu, yang nama tangan itu, mau kira nada tu. Haleluya, yang nama tangan siapa nanti dah. Kita kira tu boleh bagi tahu tiku yang nama ni, yang negara Klo. Dah yang di Klo bina kai tiku gori, yang lebih nangan tu bamusia, yang nama tangan itu sanduri. Lu kira nabi besok. Haleluya. Amen. Kalau mati kita kira Klo, nama takan isi yang benar. Tuma kalau di sari tali na bulan ini gerak Klo. Haleluya. Vivere. Haleluya. Untuk tuh orang mau di sari tali jora bonu itu tuh batana bonu. Haleluya. Kaki lima saat itu eke. Haleluya. Orang itu tikin anak Klo, nama takan isi yang benar dindai. Terus yang aku sedih Klo ni. Tapi kata awak bila kesana yang lontar. Kita tak mekin anak ibu ni bulan. Haleluya. Kau ni berat anak Klo, nama tangan di sini nanti. Nama tangan di kuah kira tangan di waktu kena teman di Klo. Aku beri berat tiga ni urut tiga tahu ada nama tangan di kuah. Melihat Karena masa di Klo, masa kira beo nama tangan lain di kuah Klo. Melihat balik di Klo. Haleluya. Kami bilang ni tarai na lo buat nama tangan di sini nanti dai. Nakato ni Klo, nakato kaya ni Klo. Kira na gumbula kira buat Klo turana. Nito tarati kalau mati dia lo kena bengang lo kira na bengang ni bulan rendre orang tu lagu serumban. Beke muni ya na muni no muni dah laka. Ni tarati kalau mati dia lo buat nama tangan di sini nanti. Kami bilang kira beke muni na lo di Klo na sinu. Garabiti ko nung dineza ki may tabi udi kiro sa gaite ki bu ena mataga ni kuwa kila di tinga na tanga may wini Kelly sa tinga munda mo tanga na Solo Junior. Woo! Hallelujah! Sa Italy na Klo ena mataga ni singa natin dai at tunati ubang Solo Junior Duri na Klo ena magamulay ito. Hallelujah! Bali natin na Klo balati ni okwe huni way lebu ena mataga ni singa natin dai na kuno sa kino na tumata na Klo sangga ite gibu na tangan singa na dina na baklo mate kada Klo. Haleluya. Haleluya. Kami na tingnan ang tugunaw ang singlo na singa. Haleluya. Tugunaw na singlo na singa. Makatawan mo mga binang nalong.
Satara mikina ne wuri ni bolo. Ena singile una ni sing. Kalau ko tingo mena singile una ni sing ndai. Halo yo lo ko tingo mena singile una ni ko wala ka tatala tulo mi ba tawa na talima de ro. Hallelujah. Hallelujah. Tona ka makande ta tingo na mada sauti. Bala tana ka taka bo wale le tona ko na bugni na gubi karagi. Ena singile una ni sing de shako na kana sele kana moto. Kena singile una ni sing de ronga na ni taka ko ba ka taka kina na ngono mo. Sere kale bukina na kopo boleh di sana sa sini baka na tekira na kopo. Hallelujah. Sa sini baka na tekira na moto. O wantanga kina na tiki wat kina tisili me dio regle mikina moto. Ako pa na laman moto. Hallelujah. Na kono sa ko uchi mikina usa na kay winding takatali. Na wilulingan ni winding sila mo biyo na moto na sila stali ko. Kono sa kanina bakali utang kono sa kanina bakali leitak. Wala tike baka na bakali biyo na bakali lay na kala na kina testa na moto. Na ham na moto. Sa kata-kata. Sindro di taka kina moto. Hanga sila mo ko na sila stali ko. Kana single na ni single. Oyo na single na ni single ko tu ko na turang. Hallelujah. Nakangan ni ndor mo ni sila yo ni sila tali yo. Hallelujah. Kaya kama mo ni wa na taga yo ni tu ki wat kana tisili me biole bikina. Maka sindo no mi tigo yo. Ni de wale. Hallelujah. Ni bitu tal mandelo ko na lo. Hallelujah. Na taga wina ni single na. Ono sa winding tiko chikina sange dum boro ko bena vanis ono boro chikina vanis sange bilo mane van be kata-kata be bakam butar ko no van bakam butar na vanis ko mai ta kata lekena connection test aki ke bakaya ham se bakaya sangani rorong sere kitale bilo vital na roto bilo vital na kena ngala kedi. Hallelujah. Amba di sere tale ko sa winding wo ko samba di sere vitale. Hallelujah. Tu tale mi maninja buya tale mo na winding wo. Hallelujah. Marta mo to bin ka chiku mel na laka. Kana singale wo bina ni singa. Aba ko botu tinga ni singale bina ni singi ko ni tala ko tumai. Nele na na maki ni singale bina ni ko. Hallelujah. Tra ga wa kimni na wa ta ga yo tisili kene tuki. Me de regle bi kene ni raka. Hallelujah. Botu bin ka tu mo ga ataki. Kana singale bina ni singa. Sira tiro tirara. Kana singale bina ni singi ko. Hallelujah. Sini toro malau bikin na ngore ni single na ni singi ko. Hallelujah. Sira tiro mate sere. Do manda bikin na sere ni single na ni singi ko. Katamana nanda singan nandi katin nanda mandrali wana klo. Hallelujah. Blessed be the name. Blessed be the name. Merawati hura-hura kedenga. Hallelujah. Kalau ketemu dari nana maki. Hallelujah. Hallelujah. Nama sawa ini tiga cikin sampai pino lama dewan kata-kata membuta nama wanis. Hallelujah. Oca sampai testan. Kau saya bisa untuk kita nak kena wani. Kalau tiada nak kita nak motor kau menda nak. Kalau sari solo usara nak kena kita motor. Hallelujah.
na mas manda turanga. Na wale na bebatu bula-bula ramai duri kue mata mulia na mataka binahan sini. We thank you, Lord, for the church of the living God. Na wale turanga, hallelujah, na bebano soni na nataka turanga. Na bekara rawata mai kina turanga ramai sulia tali gibeki muni. Wakina na bulan ni mata buwale tumangu. Ena mataka binahan sini di kawale turanga na nondure mata muni mera mangu samai mera mai sulia na beka. Dondo mena yanga kina gina nomoni dardaka. Na wale usar na belinga bangandun dua turanga. Dondo nakalo. Ko bangan bauta turanga. Ina bakalo binakatakire kina. Nang sar wale na nomoni tamata endure matai ke mami. Bakalo ngatang na beka na lutu mena usuna na mata binahan sini dua. Wakali suna langi-langi der komi na tokai menomoni. Sisu na muni mula dina en dua dosa. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Lagu di mana pada pada kila ina mati saya ada cuma di bawah lampu isoro yang saya saya ni orang yang kami the burning pomegranate. Praise God. Kema ika burning pomegranate is not sounding inside of the tabernacle, the holy place, in the holies of holies. It signifies the tribe of Israel that they are dead out there. Yes, oh hallelujah. They have to hear something this morning. It's real and it's alive. Hallelujah. Hallelujah. Kailangan na naman doon. Sinala meron doon tuwing na naman.
God. Sila na mga loro mga flow. Kwenona na lawa. Kwenona na sumuloto. Kwenona na hallelujah na daka. Hallelujah. May suwi walang anibing na rin na kami ko. And I also like to give honor to the body of Christ. Amen right now. Hallelujah. Appreciate every minute. Thank you so much for your faithfulness. I will never mention every name here, but you'll do it for me. You'll do it for me. Hallelujah. You shake your brother's hand and you say the word. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you. Hallelujah. Musician choirs. Thank you, logistic team. Thank you, decoration team. Praise the Lord. Ushers. Hallelujah. To those of you, the member of the body of Christ, hallelujah, you are not a well-known preacher in this pulpit here. Amen. You are just a hidden preacher out there. But let's give hand to God to those unknown preachers. Let's give thanks to God to those unknown preachers. Hallelujah. You have done a great thing in the presence of the Lord. Hallelujah. Thank God for the executive of this church. And I thank you all directors. Hallelujah. We can lead us suddenly in the department. Can you song in the department? Sa pagkabili pinakatagit sigo na nonton din at sigo buwan na kalog. Dala kalim sa ato chura long ni balong on tani ko. Daw mula ta pambe ka hallelujah ngin lama ka chume otani buna mo rong buna. Hallelujah. Sandu ba mato tegya mo ya bala talangan mo ya bala gina nalo ko. Hallelujah. Hallelujah. Dati ni nalese ke mo to ko me na bikaw bakla. Ya bala kina na kina na ko. Blessed be the name of the Lord. And thank God for all the families that is here. Hallelujah. Tu salangauna na naman itangi. Tu salangauna na laut rumah bata na dende. As a family, hallelujah. At times we cry together. Times we laugh together. But yet we are a very great big family of God. Praise the Lord. And I'm going to hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Marutang wali mo na flow. Nang rakin ibi baka wala ti sa agot ni utot siningono. Hallelujah. Amen. Kay matagal yalit kami na punuan duo ro na kaloko tolo. Hallelujah. Isa wala ti mo na klamuyan ramay sa kilano sa tutek sa ngano sa manungumas. Hallelujah. Tagani ko bitalano siguro bitalano. Hallelujah. Praise the Lord. Rauni. Baka tagla na kloy so na kami baleta na natagag. Amen. Ibi baka salatag itsyukin na matagal isingni ko. Hallelujah. Kachiko ni nona na kloy. Haba bala kina ni lona. Ina the kabo ko na matagal isingni na kandidat. Praise the Lord. In the name of Makitigo and the Songo Benaka Kimatanda. Hallelujah. Lord and the hallelujah. Now we close in a long money mother. Obinata Mokuch Kanda Matanikua. Praise the Lord. The weekend don't automatically close me on my camera. Hallelujah. No volt up of a bit landikina. Hallelujah. We volt up of maybe Murka. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Obama Benaka want to clone Matagani Sivinaka night. Awati mo ta chiko bali lain na Bible study ang go bahir na tambana ba balangi kau na binagata mo na tumana gina tambana ba biti na single level ko. Hallelujah. Di bambauta ni kalau ni abosa tiko gina no ni singo tu ile mo na ngau na dale dapat tiko na kalebu. Hallelujah. Kasa sulia rau tu bikenda na kalau me dawa na hallelujah na kabili singo binaka ni ko. Hallelujah. O tulad chika na matagali lain na boss mo. What hope. Hallelujah that you have. Praise the Lord. Oklandi nikakede nda kama. Amen. And the kind of wulni. Hallelujah. Nabi kakede nda kama ni tunda kind of nitaka. Amen. And at the end of the day, I will receive something out of it. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. You be going to be going to sing manida in the Arabic kalawe kandin. Hallelujah. Tu na bitali mo ng Arabic kalawe kandin. Praise the Lord. Ako di malusino ng muna na bikasa na bitana. Habang buat tao yang atagi na kanti na bakalo. Praise the Lord. Praise the Lord. Nang karabi kalo ituki na nana zakabakamana. Nang karabi kalo ituki na nabaden. Nang karabi kalo ituki na nana dobi bakalo tayo. Nang karabi kalo ituki na hallelujah.
Praise the Lord. And I'm going to end it. And do we back to the take to kill na kalo. Hallelujah. Oh. Ika ba ndo na kaya ndo na puno. And ang andrebo ko ay minda mekina. Mimi bagandete ke kina na matani ko. Ana puno ka kina biko. Na minida be tibongori na matani sini ko. What hope do you have out there? Praise God. Amen. Kina nante volta ba biti na Colossians 1:2 Rasul 5 kina Rasul 5. Uli manda be kenda kina ba biti. Hallelujah. Colossians kina 1:2 and at kina Rasul 5 kina Rasul 5. Amen. Do stand by to muri ama robi buke pagati ko na thing ela dengan tiri voltamo sendora mobile. Praise God. Hallelujah. Colossians 1:25 and 27. Will I read it with the authority of the word, brother? Au sa lesi kina me kene tal me bakane les ni kalu au sa lesi kina na buku mundo me bakador na hos ni kalu kabuni taki me beir na tamata na ngone liu yesa me bagay tak me beir na tamata al sabsaba isabi na kata na kalu me bakataki la beir na kene bagay me bagay dina kene talay na buku ni kaongo na kene malio na be matan tuongori na Kristo na mamudo na buku ni kene nunu na kalungata Isabi na kata na kalu me bagay tak na na kene dama. Hallelujah. Praise God. Kena bagay hindi na kena talay. Rasul ka bitia. Hallelujah. Praise the Lord. Niyo dama. Niyo Kristo na lamang mundo. Hallelujah. Muna kena nuitaki ng bulang kalungata na sinaliman din natin. Praise the Lord. Nisabi na kata may baka takila na kalaw na kena bagay hindi na kena talay. Ulit na naman natin kinaka bagay dobre draw. Nisabi na kata na kalaw may baka takila beir na kena takila kena tali na huni matentu ongori na Kristo lo mamdo na huni kena nuitaki na kalungata. Rasul ko uli ko man hallelujah. Natikin na Rasul ko brother. Kahuni taki mabeir na tamata na ngone liu yesa may baka taki mabeir na tamata al sabsaba. Hallelujah. Tino ba na mando lutu wele takachiko na matagani ko. Hallelujah. Ibu sini gila na Kongo era nandrebo tu ira profita. Hello na belati makawa era nandrebo ira. Hello ira ndurmai and na belati makawa ira tomatini clothes a pechiaka. They all need this. Praise God. But the Bible says it was hidden unto them. Hallelujah. Iongo sange mi bata kila ibide. Tu na bikanda pesa mo beko tu na ba. Kasi na tuni kila sange mi bata kila ibeko. Ke mga wala ba mula na biko tu na sange bata kila ibiyaw. Hallelujah. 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 Bata kila ibona kila da Rasul ko bitu. Isabi na kata na kalaw na takila beir na kena bagay dina kena tali na huni kaongo na kena malio na be matentu ongori na Kristo lo mamdo na huni kena nuitaki na kalungata. Hallelujah. Na inunuila wa itungori na mataka ni singo binakandita. Ubetaroni ko chibani na mataka ni ko na inunuila wa itungori. Alo binata mo ko tamay na wash ni clothes na malamu sa lega na mataka ni ko. When do a hungry soul this morning that they are desperately, hallelujah. Amen. Na sana nauna isona ka lao ruma sabana nano kambeka di sa sambeka na clothes sa tabambeka lao ruma chongo. But I have a hope for you this morning that you need to understand that there is a greatest hope that you have with you. Hallelujah. Yoro mama hakata ya ba. Lawan na kena wasu lima. Menatigin na walu. Hallelujah. Exodus 25 verse 8. Praise God. Ia kawa endua na vale tambu menongu metigo kina na kena malio. Tigina diwa. Me bakana ka kena kausa bagata kilabe iko me bakana iba takar ni vale di kalu kena bagata takar kena niya kena do da kava bakakina. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Sungguh-sungguh na singaleman ni nai. Umaraw ni Ron na tigo ng dola bunua. Me baka na numakina be kanda na klo. And ilalaw ni bulongo ni loto isanga wala nga ni dola ka. And the kawale tunga me raw. It's a social gathering on Sunday. Whatever time that you go in the department, praise God, in the conference, hallelujah, the seminars, whatever. Hallelujah. The church is real. Nang bulan ni grabe klo e kandino na singaleman ni nai. Hallelujah. Hallelujah. Wake somebody up, tell him or her
You better think twice. You better think twice. Hallelujah. And I want to my praise God. Amen. And I want to hallelujah. Land the mind, along the mind. Praise God. Oh, hallelujah. And let them make me a sanctuary, that I may dwell among them, according to all that I shew thee, after the pattern of the tabernacle. Amen. After the pattern of the instrument thereof, even shall he make it. Praise the Lord. Hallelujah. I know that it's been so long that they're walking with God. Their time, praise God, their question. So I'm going to taro na bikay so the door of the room and the sando loma taro. Se candila chigo nang karabi close. Hallelujah. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Nata mo tu na bikay na single when they die. Hallelujah. Kailangan kalo yung karabi na matagal ko. Matay. Nondaro kalo na kalo bukawanga. Nondaro kalo na kalo elo sama sama. Nondaro kalo na kalo singa pa nela ni bibu yaki. Si bimu yaki. Singa talindo kilo ko mero lero kaya. Hallelujah. Na bagaro ke soliwa me nonan dino ndondo na. Ay seli masanga bulu kadiwa. Ena tigini apa kena lima. Dosa singa magadikla. Ni sawa timundo ko kwa kambuli kemundo. Ena matali ko choba na kauya lo mani baga tibu. O kwa ngori na watimu ni single bulu ko. Hallelujah. Hallelujah. Yo kona tangane ndambe hallelujah. Kona tangane baga chiko ni longo. Tulo ko ya usena talibiao. Hallelujah. Usena talikila ndo tala tangane. Me be lero kai hallelujah. Me soliba na baga roroko. Ena ndo ni me solima biao. Praise the Lord. And if you like the Macau, but we'll talk to the Loma Lang Kid of Burabura. So take a moment, they shut out the Lang cold upon the face of the water, and the Spirit of God moved. Hallelujah. So be so talking about the talking at Rama. Hallelujah. Love to men of Italanoa. Me love and out on Bulakino Abraham. Abraham and Bassivo Isaac Rombasca Kina Alabama. Hallelujah. Elana Obindambu, praise the Lord. And Evangelani Tinana, Mirawatan Alamana and a car, and a Kitazalo Tinana in the Bunalanga, Jacobi. Yena Kromo is sending his son Jacobi, Sekoti Jacobitani. Praise the Lord. Namatana, Sawana Novi Jacobi to man. Hallelujah. Gonna go without the Mutuna, we can go to Colony on a horse. And the God that we are serving this morning is not a respect, 7 in the Rokoba. Send out 7 in the Rokoba, 7 in the Rokoba and do it. Do Bagaturana Tagiro, Bagaturana Tagiro. Hallelujah. Praise the Lord. And do bola kabiro ira bola kabwa. And do batakli ko ira na samsuma. Hallelujah. Hallelujah. Hey, come on. So the moment the Lord do in the kaya, same to you today. And I would like to let you know, hallelujah. It is not because God is not there. You are the only person, hallelujah. We come out of oh, hallelujah. Praise God. Praise God. Now what you want to kind of hallelujah. Speaking from other perspective, doing counseling. Because of the loving affection between the parties. Amen. And one of them is not fulfilling the last. Hallelujah. Amen. Amen. And that intimacy comes in. The time, my time for you. My time with you. Hallelujah. And he said, I'm busy. I'm doing other things. Get up. Go. Hallelujah. Hallelujah. How many times you say get out? Hallelujah. Amen. Praise God. Sooner or later, amen, that husband or wife is looking elsewhere to somebody that's shown forth. Hallelujah. Hi. I love you, bro. Praise God. Hallelujah. Amen. Come on. Don't worry. Hallelujah. Because our children, they knew about it. They on the Facebook, they are there. They knew what I'm talking about this morning. Hallelujah. Amen. When your husband is there, hallelujah, then one will have an open up with you and have intimacy. Hallelujah. They will have a time with you. I'm busy. I'm doing other things.
next time, next day, do it now. Hallelujah. Holy, holy, holy. Holy, holy. And at the same time, there is a hallelujah. And Donna Marama, and Nona Long Tambu, Sategami Tegenduru, Sategami Masu, and she started to open up spiritually in the presence of the Lord until he or she soaked out. Hallelujah. You know why? He spent hours in that altar? Because now with the intimacy in the Spirit of the Lord. Amen. Hallelujah. Sangit ni kita kana kau, ena biala ti makawa, menda me batake irno na mataki. Praise the Lord. Mendi kita ka ndora kato kau, menda mi kina, ena lobo ni pale bakade beliau. Tuno ko ba ni Israeli, nungu sharau, kina nungu langi tu keri. Dia me laga manda na bi kango me bakana lobo ni kau. Hallelujah. Praise the Lord. Amaga. Na loto ni sinro wondo ne bakela ni sero ni kau. Ke vai laga tungana no moloto me ala me loba tungana lo mama. Praise the Lord. Hallelujah. Tunaan ba ang doon bigyan magtakan ko. Loten na sa sanga ganti ko na mula tamon. Hallelujah. Amen. Yung nalago kina na babi ni minaka. Amen. O cross leg. Hallelujah. O pesu hallelujah. O rongalina. Facebook na telefoni. Biang giri tala chiko endua. Bela tala chiko na appointment ni sana doa. Sa ongo wasu di madaba. Bawala bila na sino sila biyo na flow. E nandono na. E binakata kino kon mindambe. Allah ni bata kila bigo. Na tali gina na binaka. O ikuno chumama. Tulo chumama na tanga mo. Ya oso. Ya oso. Hallelujah. Ya warra kana mona. Amen. Na laba kina na oso. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ela boni saya bala na luko. Sa wala na tumakala na chilo mo. Tumakala talaga na chilo mo. Hallelujah. Isaya bala sa kaila. Ona kaila. Isaya didi. Ona didi. No be babu ni naka. Ona babu ni naka. Because something has been shut up in my life. Praise God. Praise God. Oh sakauti. Hallelujah. Ema kila na chuma itumba. Amen. Ni ala chuma mate lo mo. Isaya ni dola ro mo chuma. O sintura mo na mikikila to Italia. O sintura mo kaila to Italia. Hallelujah. Hallelujah. You know when you are excited. When you are excited. Wakasuri sa tua. Itu hele tu. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. O katiba na matagal lain tiga mo ndo sumoni. Hallelujah. Ni sangan raba ni Israel mernarida. Ernarida may tumba na kuno pinda mo kina na kumbo. Ini loma ni bale bitamo yumbo. Ya metundo ngaki nombete. Hallelujah. Nangona sa nakabot kina kinombete na noni na bikandul me kaba. En loma ni longi sare loma. En katoya. Ro na betoki na rone cherubi. Ni ro yang rabo to na katu ni klo. They were carrying the ark of the covenant. Praise the Lord. Everything should be done perfectly when they reach unto the presence of the Lord. Hallelujah. Oh, but I thank the Lord. And God said, no. Hallelujah. I want to reveal myself into a tabernacle of flesh. Hallelujah. Into the same ark of the covenant. Praise God. Let forth gold, hallelujah, and wood lay. Amen. They are, hallelujah, significant. Praise God signifies the deity. And this is what happened. Hallelujah. He now walked down from the mercy seat and back into the altar of sacrifice. Hallelujah. That day when he was hung on the cross. Praise God. And he told me, you know what happened? The same angel was guarding the mercy seat. Now they say it. He rose again. He rose again. Hallelujah. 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 And I thank God, before they say that, the veil was already broken down into two pieces. Sa kasi mo nila ti Marisoro, kasi tumuno pa mandoro naman. Sa kami tumuno pula, biro mi kolosa. Amen. Na kolosa na wasin to wilik ta mandoro surgon. Hallelujah. Hallelujah. Kolosa ndoro surgon.
Iyo. Nakabuni agaba. Bunitaki mai be ira na tamata e na ngona liu. Iyo. Sange be ritaki mai be ira na nona tamata e alo samsama. This was the mystery that was hidden from ages and generations. Praise God. Gona kabuni abunitaki mibirli tamata liu from ages to generation, and this mystery is now unfold to you. They will no longer guarding the mercy seat. They will say, He rose again. I'm giving you the liberty. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. O kwengo na matini wa itoburi. Tunle bola tambara bola choni. O kosapa ng bauti kola. Hallelujah. Ndabe make it tena na may wundi wa inibula. Praise the Lord. Ito nga nakakilita ni kinokoya. Nyokoya. Halo, samsubaro. Sumukabitu. Nisa binakata na klo. Baka takilabe ira na kena waga indina kena tale na kabo ni ongo na kena malio na be matini tu ongori na Kristo na lumamundo na budi kena nutaki na kalonga And be leti makawa. Hallelujah. Ito na bang iskele na bosa. Amen. Iskele rosul gabitu al tulsulgon rosul gabitu. Iskele tulsulgon rosul gabitu. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you will be carefully be able to observe my ordinance. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Sa dapat ikan iskele tu surgon, beli kami na surgon. Hallelujah. Iskele tu surgon na surgon na suliat talanga. Iyo. Iyo. Right? Hallelujah. Come on, church. Praise the Lord. Hallelujah. Tuhan nak kalau orang malas sekali. Ausah kita kata, saya sengwalangan dengan gaya bala cuma dia longu. Hallelujah. Dalam niwai. Saya sengwalangan dengan gaya bala cuma nak kata di kalau. Ausah kita kata me apa bala dia longu. Enak mata dia longu do. Saya nak dalam dia bala batu. Enak dalam dia samulu pun mata dia semua. Praise the Lord. Praise the Lord. You can serve God this morning. How about you're stubborn in your spirit? What's going on here? Hallelujah. Amen. When they shout, when they dance, praise God. Hallelujah. Well, that's them. This is me. Hallelujah. And a mother when I'm balabu no na mapakatara. Hallelujah. Me tumbale na kalo kinandela ni amo e malum me dala kina me abalata me porlata me anarata. Hallelujah. Kapag todo ko tatale na kain don me pagabinata. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kau na pagkaturo makilo mamdo rusul kabito. Kau pagkaturo makilo mamdo na longo kapangulei kemdo mundo muria na nongo hunau. Oh, come on, church. Hallelujah. Those of you na tulsong kapito tinaba. 37:14. Wili ka maratin tol tinigani tolo. Iyan daw nakilani sa yawo choma. Nusa kilida na nomdo imbulumbulu. Kakauti kemdo dake mo na nomdo imbulumbulu koi kemdo na nongo tamata. Hey, come on, church. Hallelujah. You know what's sitting this morning? That have that arrogant spirit. Naloma isema sote ni kasere mai babilaka. Hallelujah. Sema ni tasere me marota mai na kalo. Hallelujah. Mela beta ka ba binataka. It seems like you just get busy. Oh, you're busy. Hallelujah. Hallelujah. Tarikomanda besam how busy you are. Sapa ka masuk man ng living room church. Hallelujah. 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 Yes, but I'm talking to the lazy spirit. Hallelujah. Hallelujah. When lisa show up my motive, lisa bila kato kwa me ababala, me
sereka na lomu tori mate me la kau na lona dada mana na bi bosa ni ala me ba dora sereka na bi kau lona taru taru kina me limu na lona hallelujah o me vale mo kina tu na kulu tu ba oh maybe next time hallelujah praise the Lord. Come on church Iwa isang nona kalona ilaw bakan dinindina hallelujah isang nona kalona ilaw bakan dinindina hey dala bero ko buti-buti dali nga muya mebahan ratiyaw blessed be the name of the Lord yung man raw ni Ronnie wabulito tiwala klo na mata niya londa kala ka tunay ino ko au sabi na kata mo bakay sumitaka na yalo kokaw elo babatungo muslimi ko ndo na yalo ubi kata mo kutsikenda na doni talanoa edi mata ni somela na kena wase rosa ngulu lima etuwa kana keni talanoa hallelujah na turango ngo praise the Lord na pali amen ni nao tina epkali ni matanga ni singali nani amen ni mata ni somela na wase rosa ngulu lima mena tigine tol so ngulu hallelujah ni mata ni bidra tigine mata ni somela na gana hallelujah na wase rosa ngulu lima uliga mata ni rola tigine Sangay mata ko somela kasa songo ni mata wen kenda na Israeli katanga dai ko kambit kambulutu ko ena nona bale merama asa dabu tu ko tibi ta kala somo ina bale halo bale lebi kau me perana roso mo ru haleluya amen brother Tulaboni hallelujah brother Tulaboni verse 3 Tigane tolu. Ina eda ni tamata ko Nepali, kasa eda ni watina ko apikali. Iyo. Sa leo yalo matua ko koya, Right. asa mata binaka. Ina tangani sa yalo takero, kasa dana no ni vala asa ndua be ira na kelepi ko koya. Hallelujah. Hey, come on church. Tunat kana kalobis keli. O binakata mo sulibi ko ndona yalo in the sila hallelujah e binaka malumu merao ni utukina udala kina o bakilani yalo bala kina ne longu e no mo ni ndende do bakilani fellowship pata griko hallelujah yo loma taro o no soma na no taro ye mo udala kina me tiba ndona yalo malumu kina matani yalo hallelujah goro mo bio tiritungo hallelujah yalo batua ke yalo takelo wata lagi na yalo da hallelujah. Toke kira brother, nunggu tuntuan yang lebih tinggi nama wilayah baik. Praise the Lord. Terima kasih nangona sanduri kino tibida. Hallelujah. Berona bio tiningo emeni. O Nepali, bagata lang kino bi apkali. Sa tega bume, meredo tibida la kala lebo yado. Kino lolo bunua, hallelujah Nepal. Gonda turanga butu niya, lebo wanaka. Praise the Lord. Sa turanga butu niya, lebo wanaka. Sangay may tuba na bosongo, hallelujah, nune rangityani. Odi. Yalo takelo, what agide? Hallelujah, yalo da. Roma da sarwa binaka tadino. Ena mo na yuku kuni bika binaka kede sari buru ngo to kena. Keba rola ko batu tu ke Nepal. Praise the Lord. Endo tu na natanga sa ndo ni boss babiti. Ena dos kobi na tombe marabo. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ena mo na ka tu ko Nepali. Nino mungala ni sipi, nangala ni kameli, na dama sote tipo, nino merangi ti o yalo da gede. Yalo takelo kay. Yalo da, hallelujah. Ya umara dito na marama buku, marama yalo matua, hallelujah. Amen, na marama ngo. Nino ni mindando apikali. Ene kani moni tala no. Sa tu na ngona sa rede kino TV tala no na tubina. Tala le chino na tamata melago songo, hallelujah kameli. Bele tu na Nepali. Amen. Memang kalau ngata ko tsawa ka maroi ko serau ni ko. Mitu talanga mata ko na no ni serau. Kapa kalau ngata kana bikasa chirobi. Hallelujah. Ya, uira tauna na no tamata Nepali. Era do koti buti ni sipi. Era tiweka hallelujah tiko bata kaya. Ya nangele ni sipi ni Nepali. Ya susungi tiko mai nangele ba hallelujah. Angele ni temita. Era tukina na ibaga tauni sipi ni Nepali. Era tiko nangele ba ni temita. Hallelujah. Ya sa tiko romai pa o ira ni tauni rando koti ba na buti kani sipi. Amen ka tuno ba makalo ngata te kwat. Tuno ba ni tiko bata ko na linga ni klo. Sangi tuno ba temita pero tuno na tamata temita sonaka. Membelet ni ngona sa romada kino Nepali na bosongo. Ve tuno kwa na budi lo mano lia ka yala da ke lama kaukawa. Odeio temita. Meu balu siana no yau. Kina kai tu biamu bakanira kina latani.
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hey, church, come on. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Isa romodo tibita na casa ayan. Sa kosong tala ni tibita ni tutu. Ora sinuli kang go padarangan ni talo chiang kali bilang go bautin. Hallelujah. Isa romodo isa ko ni tibita. To salawan na tala ito sa kay kimani sa tui. Santo na bosa le pedo buto biki mo ne pa. Odio tibita, odio ko mo barang mo. Hallelujah. Odio ko ni no tomato mo baglo sino no yaw. Mo ipakasangar na kami maletir. Hallelujah. Kira kay no na sini kali ko. Hey. Praise the Lord. Woo, hallelujah. You know, when the people of God is with you, I don't care what the people say. I don't care what you command. Because I know that God's favor is with me. Hallelujah. Hallelujah. I know that I'm walking with my God. I'm walking with my King. Hallelujah. Don't want to mati balu dan rabat cuma nak nonton sipir bulu makau name. Sampai kapan don't want to mati balu. Di sini kami cuma nak mati balu tibita. Sa aku sama dengan orang turun orang bernipale. Niap kali, ni turun kau niap kali. Cuma ni sekarang orang kata. Ni sekarang mereka nikah. Mati balu tibita salah kau cuma ngo. Menesikam botian orang mata balu. Sa bagus kuso ya Allah matua. Sa bagus kuso ya Allah binaka. Hallelujah, tobo, romo manaka. Di baro ko marama. Hallelujah. Kasa bagarutakan naman rai, bagarutakan way. Sa bagarutakan ni sabo kamu ni soro, sa bagarutakan ni soro kedanga. Katuna biro na tamat. Ngoro man sengri klachi ko lilia. Hallelujah. Hallelujah. Come on, church. I'm talking to the bride of Christ right now. Praise the Lord. Oh, hallelujah. So I want to talk about we are unified, we are one team, one body, we want together. Ikaw nga warga tigo makakaloy mesasi ni mas tigo mo nepali. Halo ngani tamos tigo ni halo at kali. Hallelujah. Sawat may madon do ni maso sa katalangan ni maso iko. Sawat madon do ni soli sa katalangan ni soli iko. Sa sang abot madon do ni beloto sa sang katalangan ni beloto iko. Hallelujah. I want to wake your spirit up right now. Praise God. Hey, hallelujah. Hallelujah. Sa bagus-bagus na maramong sa tuno ko meron tomato do bagus-bagus mai. Don't want to show me to Sutabarawa. The Tamatri Colony, Berlin, the Yalamai, the Kaba, and I don't know, hallelujah. Send the Galati on Empire in the Kayama. Sabakus Musu, Elmato, Elmatua, Halomela Sombo, Rosayana, Rosasota again to you. So take a moment, take it during the Runa, for Alo and Kali. Praise God, my Kali. I made a Punawa and a Cabin Sinikoa, Nabika, hallelujah, and don't the Bagador of Kali. Sabosa, and made a Maramango. We were sort of sucker on Guturana. Na bosan bin bedi atau ini bikin ini. Yang isorong gua medan boriti gua disana tu dikelawan. Hallelujah. Amen. On nepal na kaya sakabot sungo. Hallelujah. Amen. On kali. Praise the Lord. Marang di sona. Sona lewa ya umutua dan bicu na pala ni bitama. Kaya na sacrifice to sakabun na namong. Sa kami kan kelawan may bali na kabun na to sakabun. But yet, you are holding on to truth, and you are consecrating a sacrifice, not only for yourself, but for my family. Hallelujah. Sebenarnya ako may binapal ko tibita sa takos ko at kali meron vital na ramada. Tingnan mo hallelujah. Durun hallelujah katani wana kera bibu soti. Kasule wana sori nona hallelujah bibu soti. Ena kaya kabo noti. Sa suma iglesia na tui. Ena nona sa sindi kabo binakata be pagadora. Praise the Lord. Nakaya na doon be pagadora. Ni lesson ya hallelujah at kali. Kina nona lomo ni bali. Sangay romoda tu o yellow wine, yellow cocoa. Na hallelujah. Na sacrifice wood ya kabo tu na maramo. Isn't that great? Isn't that a blessing to somebody? You know the reason why you believe strong in the presence of God today? Because of that hidden altar of someone sitting here. Nanungunguno ni mga Vitalia. Nanungunguno siya ni Kaway Takatukina. Hallelujah. He or she went down to that altar and said, God,
Ni bosota na kaya kama. Hallelujah. Ni bosota na kaya kama na utingo. Amen. Hanya pali kina na munisa no. Isabukin listali na maraloyo tibit. Sangale Roma na lomo ni male. Ni Nepali na kale we na kawa. Asang ni tuna ba na utina. Hallelujah at kali. Kaya lili kamanda na tigin na tulong sa mga kabito. Hallelujah. Ni mata ni Samuel Rasul na lima. Kaya na tigin na tulong sa mga kabito. Praise the Lord. Iyo na namataka ni sa takali Nepali na waini sa tukuna Bitcoin. Uso siya tabi, wili ko man tigin na tulong sa mga kabito. Mitake, wali mitake. Asa lesu ya ni Nepali ko apikali. Iyo. Kareda sa daga mangiti ko koya ena nono vale. Kasabaka na mangiti ni tui. Asa marau na yalo Nepali ni sa mateni sara ko koya. Asa senga ni tukuna bua ko koya endo na ka se ka lailai se ka lebu. Hallelujah. Kena rarama mandanga na mataka. Hallelujah. Iya ena mataka. Amen. Ata mandake, wala ko na tulong sa mga kabito. Asa lesu yani bi Nepali ko apikali. Kareda sa daga mangiti ko koya ena nono vale lava. Hallelujah. Amen. Kasabaka na mangiti ni tui. Asa marau na yalo Nepali. Ni sa mateni sana ko koya. Asa senga ni tukuna ba. Ko koya ndo na kas. Se kali lai, se kalebu. Kamerara mamanda na mataka. O marau ni tibo yalo matua. Ena lomo ni vale ni vita vake na mataka ni ena sile wa ndai. Hallelujah. Hallelujah. Lawani na maramongo na ngono saranga yang takatugina na pati yang tugina na mateni loma. Ilali tuku binaga ni tuku tale en alwe retoke pagaro tanga kalo. Amen. En sanga ni bakana kena tale matandra era do tale tak. Hallelujah. Bira sanga ni binakata kena mono tondo na bakana bira matri dibe matandra no boka. Era do butrahan katale yomo. Hallelujah. Yo babi ni binaga bona kalo ni dona apikali mbulu tiko. Ni dona marama yalla mutua mbulu tiko na ndo loma ni mate. Sala kamarama ni soro. Sanga rido kwa getuna. Au na sema manda ni situna bana nongo ratu na kayalo. Au na waraka na oti manda na nona matene na mbongongo. Muna ngai kinda bagi kwa na mataka ni singa talaba. Na utukuna wa tulu sama logo bitu. Iyo ena mataka ni sa takali Nepali na waini. Sa tukuna Bitcoin na watina na bika ongo. Asa mate na elomana. Asa yado kokoya mebaka endo na batu. Hallelujah. Come on, church. I'm talking about serving God with a stony heart. Yang grabe kalau tu memang kain dola temata. Hello batu, hello kokoa. Hallelujah. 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 Itu romo binaga kede. Itu romo da. Ena makatu na batelomu. Ena koko tu ngakina na lomamu. Hallelujah. No sanga ni romo binaga ndani nako. Hey, hallelujah. Come on. Blessed be the name of Jesus. Oh, hallelujah. Itu na bola tambu. Amen. Kasa oti mbaka itini na mbogi. Sanga yebiti Nepali motoba. Kasa mate kina kokoya. Hallelujah. I'm talking about Ezekiel said, I want you. Now tingu. Obina kata musulibi wendona yalo. Emalumu na mataka niko. Obina kata musulibi wendona yalo. Ende sila na mataka niko. Yelewu na mauna. Hallelujah. Sa tunga bigo na yalo in Nepali. Na yalo Nigeria. Na yalo da. Hallelujah. Na lomangana mataka niko. And I would like to speak. I'm not speaking to you. I'm speaking to that spirit that tried to conquer you. Hallelujah. Bind the spirit right now in Jesus' name. And then lose the spirit. Seragani nalo ni rarabaga na klo. Seragani nalo ni karamada. Seragani nalo ni biakanya gabe ulu ni baga balundoni. Seragani nalo ni babi ni binaka. Nalo ni biamasu. Nalo ni baramo. Nalo ni siliko na bikaba klo. Seragani tuka ni bigo na mataka ni shule wena. Hallelujah. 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 That is what Paul said to the Colossian church. This has been hidden from generation. Oh, hallelujah. From the ancient time. It was not revealed to them, but yet now it's been revealed to you. Hallelujah. This time we're going to close it. Can I sing do it? And it's going on. And it's going to live in the night. Praise the Lord. Osa kawati. Natapado yado tu weekend na lalo ba. Hallelujah. Sa mate rawa. Sa mate tu yalomana. Asa mate na yalomana ko Nepali.
ena no longa kawa. Itu rumah God positu ni uta ngai bidresin. And God has slain him out. Hallelujah. Niko marau ni saroni dil te keu tuwa. Will ni tingene rasul kawan. Kabuni taki maybe ira na tamba tomata. Kabuni ya buni taki maybe ira tomata na ngoni liu. Yes, and the bagay taki maybe ira na nona tomata yalo samsaba. Sangay may bagay taki maybe na tomata yalo samsaba. Nisa binakata na klo may bagay taki maybe ira na kena bagay indina kena Itali. Kabuni ongo na kena ramalyo na be matri. Nisa binakata automatically. Nisa binakata na klo. May bata kila na kena malyo ni tapat matongo na kribi mati ni tutani na kena talay na kena totoka ni kabunongo sa seminiti ko na pala mada sister Litia sa seminiti may duro may sa seminiti ko may Kristo. Hallelujah. Sa binakato ko ya may duro na lomana endo na pala anda di klo may makata kala anda na tongo may duro may endo na tamati di klo may makata kito to sa mo. Hallelujah. Tulong na kabuni is a mystery hidden from there, but Christ now. Read it down. Praise God. Ongori na Kristo. Ongori na Kristo. Ongori na Kristo. Christ in you. Hallelujah. Hallelujah. That's why you've been filled with the Holy Ghost. You cannot shut it out there. Sino na sumama tu gari. Bisalaya bala. Que sumama rajin tatala. Same to you rini. And I know sister. Hallelujah. Praise God. Praise God. I'm so blessed that I'll be a man at this point of time. Hallelujah. The God of glory to change. The hope of glory to dwell inside. You know, if you have been feeling the Holy Ghost and feel excited, you'll be running in this place. You stand and say, hallelujah. Durimanda. Kila ni tigo biyo ni nini ko al matagani ko. Hallelujah. Lebo na kale lebo na pagador na kloy na non liso sulo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa 73 on hallelujah and it's not in the cloud no more. It's not in the ark no more. It's not in the body of Jesus Christ no more. Christ. Puna mi kwenda ndio sababu ini. Kristo amigo. Puna ni mimi. Puna wa. Disa tuli kila. Diba wa ile tatino. Tuna wa. Lauma na bitu mana na. Say to somebody, shake the hand. Puna wale. Puna mola Kristo. Hallelujah. Bible says in mind, don't have it. Don't do it again. Don't be puna without you again. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kristo. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Ilang di saat tigo ko ay naman taga di ho di saat tigo ko na sumala bandin nain siyang dito na kawan ni bata kilikilo ng dogo now. This sign follow after you because the Christ, the hope of glory is in you right now. Hallelujah. Ni ako may nagenda kung kumain pa mo na kemada di ba mo na nabibu kaya kito na matamu na mati ni mega glory di may pura ba ko na yaman ni kalawan ni muli lamangu ela la beta na kina may kabaklo. Hallelujah. Inuin ko sa tuwa sa nga nasigalib ni ko. Ano po na lang may kinoko berto na pusto ng itulo arman. Sing manda na biya punaw. Sing manda na biya pamakala. Tulo ni mama namba kina numundo mo niyo chiko. O binakata mo tulo bigam daw na kabunong mo. O Kristo. Sing wala nga ndo tumalabat ang mendam na mamundo. Dumbe ka chumirambo na karamata tagalawi. Super niya lomba binakata kurangan ni komanda. Na kabunong mo mendam na matinilong. Di sa malabo na una na taribo na uniklo. Hallelujah. Na kabunong mo may apalatsyo talaman na kurang. Hallelujah. Amaro mo na mas matama ni bunaw na matangani ko. Hallelujah. Daragawa na kamukha mo na tamang sore sa. Hallelujah. Pagla kabunong mo sulibira na nganda ko matangani sa. Holy. Hallelujah. I only hope you understand what you have there with you. Hallelujah. Anangauna na kailakina na labeta na lingamu. Anangauna kedanga. Sanga wala nga ni ngauna ni tiwa binaka.
Glory. If you've been filled with the Holy Ghost, why shout it out in your mind? Hallelujah in your life. Shout hallelujah, speak it out. Shout it aloud. Let it flow. And let it flow. Hallelujah. Ke ba se ba go tia ta tshola no mo na sola ka se ngana metela o be kabiko no no mo mo la bigo ke na bi ka fa klo na na me sa na matele lo le tonke the hope of glory to sing inside of you. Blessed be the name of God. Blessed be the name of God. Blessed be the name of God. Hallelujah. Hallelujah.
go in the dono me na rongo tiko. Hallelujah. Nandui mosi mosi. Hallelujah. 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 Shatana la mo kondoro yanda la la baha. Hiri yanda la la mo shatana la la baha. Hallelujah. Nalomo ni madongo. Hallelujah. Kitulo tiko me vale. Hallelujah. Na kai was tiko no be kenda na klo. Hallelujah. Bagan reti kito tiko no bagan mata fu vale na klo no lomo ni bidini singa sawo tiko. O tuko no tigo mi vale na ngona kede na tigo kina na mbete na lomo ni vale baka deba deba. Hallelujah. E na vinka ravi tigo ni romo tigo ni pamu karne tiki na lani tatangiri ngiri tigo. E be tuko no tigo vi na tigo tumba ni mbolo tigo na mbete. Hallelujah. Na ngona sanga sanga ni romo kina na lani ken pamu karne ti sa ndona ka sa tugo no na tigo tumba. O ko sa tigo lomo ngo sa mati tigo. Hallelujah. Na lenga be Nepali. Hallelujah. Tigo ni bongo ni bola tambu. Ni amate na lona lomana. Hallelujah. We kenda na lotu, hallelujah, na karere baki ni lotu tigo, samat tigo na lo mamu. Gaya na babi ni binega, sana siguro na lobeta na klo. Yang sana baki lang tigo na klo, sa sema na baki lang tigo indora ka. Wina kata mo ngiti kenda na lotu na tigo na single wina ni singo ni kuwa. Seba tigo na klo, seba ka na numi kenda tigo na klo. We are living in the end time. And anything can happen at any time and anywhere. Kirianda na boshanda na mama. Kirianda na mama. Mama no lotu kaya kayo gusana ni bakila na klo. Mama no sobi bondo kaya kayo gusana ni bakila na kandor mo bakila na lomo ni punono. Mama na karabi klo kaya kayo gusana ni bakila na hababala. Halo ni klo na lomo ni dono songo ni na singo ni singo. Lord, it is our job, hallelujah, when we come into the presence of God, we must praise Him, worship Him, hallelujah. Oh, have a Jesus, hallelujah. Somos Lord, não atende voz do weekend, na sigla vinana me cura. Senhor, então não quer entender o na clube, vos que não me quer. Kale bunga itigo ngo, ni no woti na lotu ngo. Na dhabo yo roda, onali nakabo si se. Andara na bosha kana. Hallelujah, ni sulit tigin mo tal tal rogo malani. Hallelujah, kini gola na may na dona na maski mo ikel. Kabo su kay kan talinga na sinili wina ni sinili kuwa. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Kemunina tamay timami bakal malangi. Baru-baru kita kita kemunina kelu. Bi bakal binakaboli besar kibet kemunini do bosa bukan nondon binang mati nelu timami. Kemunini kilai timami bakal binaka. Ini kilan tiga sobu, ini kilan tiga kali kilan terlalu timami wayawai bi kemuni. Ini bakal binaka turun ni sa bosa tali kibet timami. Kalau bina ni silen talento na ngau lagi bike mami, bike bina pakabina takakina turanga chisu, haleluya ni mamimbula andundua, haleluya turanga chisu na singale buni dai. Bina kabale usara na muni loloma, bina kabale usara na muni kau, bina kabale usara turanga chisu na kalau binaka, haleluya na kalau devere na kalau ganga na kalau sabsaba, isini lebih kema kemando na ngau na bike bina lubina likina, bina kabale usara silen silen daliga borongo. Kena haleluya kena ya lo turang etandol lagi bik kemuni. Bina wane besar kemuni bosa. Talai na kalau binaka. Bini baru itu ingin na kalau turang. Baru ni kemana suka ya ni turanga. Suka na namani lolama na namani kau-kaua. Bina wane besar turang na namani lemoti turanga itu na kalau binaka. Di bangat tinggi kau turanga na kami binaka di sini. Bina wane besar turang na namani lolama kita nembul. Batal lagi na mata mubale. Bina wane besar turang mata mubale itu na kalau binaka. Suka na bangat yang turanga. Namani lolama na namani kau-kaua masu na namani talento nga chisu ne bambula eberi sangat kalau semua tukan na sila manilay kapag nito baka tarami mati along nakambula nito na may awala chiu ano sana mati kina nawas na lang ay bida na singa sana ayalitan nila nga kinabi kung katulong sa ako bita inawot siya
Lei bota kede ni biba kalunga tataki tu membale chiko. Ena ngai le nona talendo. Nona sawote kina ya bine pali. Sa ngai sukale subite bita ni wako ko kede ni kai tuba boki na nauti. Hallelujah. Amen. Abikali. Pero le beauty de. Obetura chiko biga na mo sa mata ni sinda. Se aba bala chiko na kalunga. Kuni wabanga utinga una na mono toki na mo. Dabu mai, toso mai, vivi mai. Hallelujah. Inondro kalunga ya bala. And we pray for every soul. We love you all. Hallelujah. And I believe, praise God, that the message is for me today. God has spoken to me. Hallelujah. If you're not careful, preacher, if you're not careful, pastor, hallelujah. On a be entertained, hallelujah. Amen. Na pali na nomi tutu ni bunau. Na kambula me mole trisuna na kaudo tani tala na kaloba ito tala na bulo. I'd rather guard it here and keep it holy in the presence of the Lord. Hallelujah. Kalau bina kalau mata kana ni sumu na kalau mata bina ka biketa na mata tumata ule suni ko maka ko nelo isang lindo tu ke tamate balo balo. We all have our weaknesses, but we thank God. Next week is General Conference.